Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Bienvenidos nuevamente a este su espacio de conversación infinita. En esta ocasión me aparezco por aquí, o reaparezco, porque vieron que siempre estoy volviendo para reseñar el trabajo y la obra de Los Macabritos a propósito del lanzamiento de su segundo álbum de estudio que es El Putas Champion. Pero más que reseñar su álbum, lo que me gustaría es ubicarlo en un nuevo espacio, en una geografía, porque este álbum, aunque es el segundo álbum de estudio de Los Macabritos, es el tercer álbum de ese repertorio que nos ha regalado el rock, ese movimiento que bajo el nombre de Señor Tostado crearon Fabián y Neykin hace ya más de 10 años y que ya nos ofrece como un mapa recorrible y legible que me parece que vale la pena abordar en esos términos. Y creo que vale la pena porque creo que es un mapa que se ha tomado como dispersiones, ¿no? Como fragmentariedades, cuando en realidad lo que creo que hay aquí es un solo cuerpo, además bellísimo, bellísimo y que vale la pena compartir, porque en estos días hablaba con una amiga, mi querida Beatriz, a quien además le mando un saludo, y ella me contaba que había conocido a Señor Tostado a través de una conversación que había tenido conmigo. Y eso me pareció increíble. Esta gente que tiene una potencia creativa inmensa, que tiene ya, como les digo, una obra y que sin embargo no tiene ningún tipo de reconocimiento. Son gente muy del under, que conoce gente como yo, que ha estado de algún modo vinculado con ellos, porque quiero recordarle que ellos fueron los primeros tipos que entrevisté yo para este espacio, con todo el miedo y el nervio de entrevistar a gente que admiro y quiero, además. Y bueno, son gente que, digamos, la ciudad no conoce o no conoce mucho y que me parece que vale la pena conocer y espero que este espacio sirva para eso, para compartirlos, para socializarlos, para democratizarlos, porque vale la pena, de verdad. Bueno, espero que disfruten este pequeño ensayo documental sobre los Macabritos, sobre Fabián Tou, sobre Neykin, sobre el rock, sobre Cartagena, sobre sed de mar, sobre sed de río, sobre sed de a las dos cosas al mismo tiempo, sobre, en fin, tantas cosas. Nada, disfrútenlo, sé que les va a gustar. La buena. Un amigo solía contar siempre la historia del volcamiento de una chalupa en los Montes de María en la que habría naufragado uno de los primeros prototipos del Rey de Rocha. Yo nunca verifiqué la veracidad de esta historia que él nos contaba para hacernos ver la cantidad de veces que una empresa de este tamaño tenía que empezar de cero. Pero a mí lo que me llamaba profundamente la atención no era ese sentimiento orgulloso, esa especie de épica de la persistencia, sino más bien el modo en que ese naufragio ubicaba al Picó en una nueva geografía, una menos evidente, una que lo desvincula de su asociación común con la playa y lo ancla en las corrientes rápidas y lentas del interior, ese Caribe de agua dulce que suele ser olvidado cuando se habla de música negra y litoral. Es el mar, la playa, la brisa, el puerto, los discos traídos por marineros, ese contacto inmediato con lo extranjero, lo que pensamos cuando oímos hablar del Picó. Pero esta historia que me solía contar mi amigo sugiere una doble pertenencia, litoral y fluvial, salado y dulce, afuera y adentro, no como opuestos, sino como márgenes de una misma red de circulación. Esta doble pertenencia, enmarcada por los cuerpos de agua, unos estrechos, otros más vastos, todos atravesables y proveedores de aventura, se extiende a toda la cultura del Gran Caribe y lo produce como un territorio de multiplicidades. A veces se nos olvida que somos costeños por esa doble pertenencia, porque el agua enmarca nuestro espíritu.
Lo que significa ser de mar y río es ser de adentro y afuera al mismo tiempo. Recuerdo que la primera vez que fui a Rey de Rocha, la música golpeaba tan duro en el pecho que me hacía caer en la cuenta de inmediato de por qué el Picó tenía ese aurea religiosa. Claro, cómo no, se había ya en ese golpe seco de los bajos alguien hablándole directo al corazón. Había que verlos bailar con los ojitos bien cerrados, sin frenesí alguno, tapándose con las manos el rostro y el sexo, como si acabaran de descubrirse desnudos y meciéndose en el espacio de una baldosa, como si estuvieran puestos de pie sobre una chalupa fondeada. Nada que ver con la champeta de ahora, totalmente barranquillizada, como el afrobeat, que se baila tratando de llenar de pasos todos los compases, como si estuvieras tratando de huirle al tiempo. Completamente eufórica, intensiva y exasperante. Parece más un ejercicio de cardio que un abandono al puro gozo. Es como si el bailador estuviera condenado a deslizarse, agregando tropiezos imaginarios sobre algo que es pura superficie inexpugnable que rechaza todo intento de interiorizar en ella. ¿Cómo ha cambiado el tiempo, no? La champeta y eso que llaman afrobeat parecen abocados a hacer música de fondo. La industria discográfica, en plena dilución de los géneros, ha encontrado beneficioso deslumbrar a un público cada vez más pobre con mezclas que viajan en plena tensión entre globalistas y soberanistas hacia los sonidos vernáculos del continente para sacarle lustre, obviamente, a los viejos baluartes del chauvinismo. En esta apuesta, los sonidos ocupan un lugar específico, puesto, organizado para causar un cierto efecto. Aparecen sin mezclarse y mientras aparecen con cierto aire totalizante, parecen negar todo lo otro. Así que la tensión se ha resuelto, sí, pero sin ninguna fortuna. Este gesto estético que parece compartir familia con ciertas formas de reggaetón actual en el que la producción da pasos a irrupciones breves de género sin hacerlos dialogar, marca una diferencia con los ideales y el paradigma de sincretismo que predominó las décadas pasadas. En fin, un mundo postdigital en el que cada bit parece saber que su turno es breve y que su presencia es más desfile que arraigo. Pero para el Putas Champions, el nuevo álbum de los Macabritos, esta tensión está latente todo el tiempo sin deseo alguno de resolverse. No te das cuenta cuando, en vez de un rock, estás bailando una champeta o llevándole con el pie el ritmo a un vallenato. Los límites aquí son difusos y no avisados. El picó obedece a una lógica de montaje y desmontaje, ¿no? De ensamblar sin fijar, de yuxtaponer sin soldar, que también es propia de este álbum en el que los géneros no se mezclan, sino que se superponen, como se superponen también los ruidos líquidos de los barrios que, aunque de naturalezas distantes y totalmente contrarias, se ponen unos sobre otros, sumando sus cadencias y formando el murmullo de una ciudad viva y deslocalizada como una presencia distante que goza. Lo que este álbum propone no es simplemente una fusión de estilos, sino lo que mi estimado Arlo Square llama un caldero caribeño en el que todo cabe. La melancolía psicodélica de Tame Impala, la ironía pop de Señor Loop, los glitches y sampleos del Casio SK5 que marcaron el perreo champetú, el groove del CBN africano filtrado por la costa atlántica, el desparpajo punk y la cadencia raga de los años 90, a lo que yo agregaría algo de aires gitanos en algunos vientos y algo también de los monos árticos en algunas guitarras. Eso tiene de río este álbum, de aguas mezcladas que no pueden contenerse ni clasificarse. Bueno, a no ser que usted no joda como negro, se meta a uno de esos oficios en los que hay que rebuscarse como acompañado de la medallita de la Santísima Trinidad, 3 personas divinas y un solo Dios verdadero. Y hay que aclarar que no hablamos de cualquier río ni de cualquier mar. Hablamos, por supuesto, del río Sinú y del mar Caribe, territorios donde confluyen
aguas de una riqueza histórica y mitológica inconmensurable y de donde emergieron, hechos de ella, personajes como David Sánchez Juliao, Delia Zapata Olivella y Manuel Zapata Olivella, cuya obra, Changó, el Gran Puta, se ofrece como marco conceptual para este álbum con su épica de la negritud, el trance, la oralidad y la diáspora. Y es en esa misma tradición en la que se escriben los macabritos, herederos, como casi todos los músicos y artistas de su generación, de los cuenteros y oradores del Caribe, que reproducen la cadencia y la procacidad de la apropiación nuestra del lenguaje para dar cuerpo a las escenas del lumpen citadino, totalmente borradas por la propaganda turística y por el marketing que ni los reconoce ni los hace propios. Así que si La Champeta fue el grito orgulloso del mar, este disco, que ya de entrada nos propone o nos promete rock picotero, nos devuelve también su murmullo fluvial. Y qué curioso que sean unos rockeros los que lo ponen de nuevo sobre la mesa, ya como propuesta artística en lugar de como naufragio. ¿Dónde estás que no te veo? Zapato que ya no baila, zapato cambia de pie, zapato del pelo largo, zapato cambia de pie. ¿Dónde estás que no te veo? Zapato del Puerto López, zapato cambia de pie, zapato Manuel Zapata, ceniza para el sinú, ceniza para el zapato, zapata para el sinú. Zapato que ya no baila, zapato cambia de pie. Parece que hubiera sido en un mundo paralelo en el que Charly García hablaba a este lado del mundo de rock bailable. En su lugar, un rock sin cuerpo se especializó en la pesadez y en causar retorcijones en cuerpos espásticos y amotrices que lo más que podían era fingir que rasgaban guitarras imaginarias. En este álbum, sin embargo, las guitarras se africanizan para convidar el cuerpo y así dejar poco espacio al simulacro. Aquí se le concede al espectador un lugar tangible, una pista, un suelo, lejos de ese descarnamiento que lo invita a vivir la ilusión de la tarima. El rumor del río, por su parte, sabe que no tiene que desembocar para hacer canción. Hay siempre algo contenido en él, en sus sofisticados trances que funcionan como interludios o espacios liminales. Nunca estamos totalmente adentro, nunca totalmente afuera. El rock se baila entonces con el cuerpo que no se tiene, el imaginado, y con el que lleva también el compás en el suelo, un doble cuerpo que es mucho mejor que bailar como uno solo. Es la diferencia, supongo, entre invocar las potencias anteriores por pura conveniencia o que ellas te escojan a ti por puro martirio. La poesía es una estaca sedienta, esperando a que mueras. Sálvame vida de no morir chupado por las canciones que me has sacado. A lo mejor es por ese martirio, es decir, el hastío de dar testimonio de un tiempo roto y patológicamente discontinuo, eso que Fabián Todos llamaba el miedo de morir chupado por la poesía que la vida le ha sacado, es que estos álbumes aparecen de manera tan espaciada. Es esta misma gente que bajo el nombre de Señor Tostado, esa leyenda urbana de la que quedaron sus retazos brillantes por ahí dispersos, creó con el rock hace ya más de una década un movimiento, una escena que desbarató como desbarataban también sus canciones. Dale, dale, yo quiero ser, yo quiero echar al macabro, porque me roba protagonismo, y la banda es el señor Tostado, y mi nombre es Fabián Todos, de la banda soy el importante, cuando tomo no me quedo dormido, no soy aguado como ciertos cantantes, y si quiero desarmo la canción, y si quiero desbarato el coro, que no rime ni que diga un culo, si me da
rock, que significa en sus propias palabras rock a lo mal hecho, y que en la práctica es una mezcla entre vallenato, cumbia, champeta, rock indie, jazz y tantas otras cosas más que no vale la pena mencionar como enumeraciones genéricas, sino más bien como fuerzas de la naturaleza con toda su rispidez, intempestividad y su violencia. Señor Tostado es una banda cartagenera que se dedica a hacer música rock, R-O-T. El rock es decir lo mismo que rock, pero decirlo mal, o sea, maldecido. Porque aquí en Cartagena la gente mal pronuncia la palabra rock, o sea, la dicen así mal, la dicen rot, ¿no? Hay gente que, ¿sí que a ti no te han dicho, Norbey? No, que tú que tocas esa música, rock, ¿no? el hip hop también, el pop. El rock siempre existió, porque todo el mundo lo ha mencionado, pero nadie quería tocar exactamente el rock que se produce aquí, que es el rock. Algo así, no sé si fui muy claro o demasiado enredado. Eso de mal hecho, yo pensaba que se refería a desafinado, a mal grabado o mal ejecutado. Al menos así parecía al comienzo la apuesta de La Justicia Divina de Fabián Tous, ese primer y único álbum solista que lanzó después de su etapa en Señor Tostado. Más tarde entendí que ese álbum ocupaba un lugar muy específico en la historia de una ciudad que empezaba a tecnificarse y a profesionalizar sus oficios. Esa capa de anestesia que nosotros llamamos modernidad. La Justicia Divina era entonces una captura de ese último tiempo de ciudad amateur. Está todo lleno de la nostalgia Joe Arroyesca de un mundo que le deja su lugar a otro, uno que no era mejor por pasado ni se fiaba de las grandes gestas de ciudad, sino que resentía la pérdida de un lugar íntimo en el que hombres y mujeres, soñadores absurdos, emprendían aventuras icarescas con resultados pírricos y en el que las cosas no valían lo que se invertía en ellas. En fin, unos perdedores hermosos. La profesionalización es la inscripción de los oficios en una economía simple de réditos y ganancias. Es el fin de la aventura y de los sueños. Y Fabián ejecutaba él mismo todos los instrumentos de su álbum para capturar ese último instante. ¡Ey, no, más salsa! Te parece salsa igual. No, bien salseadito, man, bien salseadito, bien lentecito ya. Nuestro sonido se llama sonido casero o también lo conocen como sonido doméstico, porque él no quiere salir nunca de casa y siempre va a depender de la mamá y aunque uno lo invita a tomar, nunca va a salir. Pero bien, lo de mal hecho significa ahora otra cosa, es una nueva incorrección, es una doble rendija, un doble desdoblamiento. Es como el espía que espía a un espía porque ya no basta con estar en lo marginal y con coexistir con putas y tombos. El collage de imágenes que aparece en Pura Calentura, canción de este álbum, en el que un policía es indistinguible de los actos del crimen, que se completa una canción después con el Montaron Cabaret en el CAI de putas y tombos, sirve para evidenciar por qué ya no se valen, como en el canon de un punk ya lejano en el tiempo, del tropos de la marginalidad. Y es porque de la marginalidad a la institucionalidad debería haber una distancia que no existió nunca. En Mojones, por ejemplo, canción de La Justicia Divina de Fabián Tous, se hace una especie de inventario escatológico, no como provocación fácil, sino más bien como evidencia del fracaso civilizatorio y de ciudad. El atolladero de Gatos sin Hogar y los mojones que dejan en la puerta son imágenes que condensan una cotidianidad disfuncional en la que el orden no se perdió, sino que nunca estuvo. Donde hay puta hay perico, donde hay perico hay problema, donde hay problema hay tombo, donde hay tombo hay trompa, donde hay puta hay perico, donde hay pere hay problema, donde hay problema hay tombo, donde hay tomba y trompalle. Puta y tombo, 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 puta
puta y tombo, perico y problema que este puta y tombo, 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 perico y trompa. Acá vale la pena comentar algo, y es que los géneros musicales que en este álbum, y siguiendo esa lógica de montaje y desmontaje de la que les hablaba anteriormente, se yuxtaponen o se superponen y así se desesencializan, encuentran también una analogía en estas imágenes en las que el mundo aparece como un lugar condensado, comprimido y sin distancia. Sucede en él lo que sucede con estos álbumes producidos en Cartagena, que los tiempos de producción son tan prolongados y tan largos que comprende varios tiempos de composición del artista o de descomposición, como diría Noelia. Y sin embargo, lejos de resultar compilatorio, este álbum se las arregla para mantener una unidad conceptual de principio a fin. Pero volviendo al comienzo y en lo que respecta a la doble pertenencia, queda manifiesta de entrada con Esta vez no voy, canción de espíritu playero, y Antenas en la vía, marcada por el paisaje ribereño. En sus videoclips, ambas canciones se entrelazan en una misma historia: salvar a un perro en el primer caso y a un pájaro en el segundo. Irrumpe aquí la imagen del pájaro preso de Fabián Tobos. Tu abrigo es tan grueso que a veces te siento tan lejos. Eres un pájaro preso. Pero salvar quizás sea una palabra demasiado pretenciosa, porque en este mundo que nos proponen los macabritos, o no hay maldad, o esta se asoma como sospecha antes de diluirse. No hay redención ni culpa, solo seres que son su puro ser irrenunciable. Entonces salvar en este contexto significa permitir que algo, persona, animal o cosa pueda seguir perseverando en su ser. Tal vez por eso Sergio se llama Sergio, alguien que simplemente es un sujeto sintomático parecido a esos personajes climáticos que Zapato Olivella retrataba con finura poética, en la que el nombre otorga los atributos esenciales del personaje y condensa aquí nuevamente la imagen de la no distancia, una historia entera de repeticiones. Es decir, una cadena de Sergios y él la suma de todos ellos, demasiado Sergio, intensidad sin distinción individual que encarna tal vez una versión degradada del Muntu americano de Zapata Olivella, ese ser ontológico cuya identidad se constituye a partir de la repetición de rasgos que lo preceden y lo exceden. Una fuerza espiritual que une en un solo nudo al hombre con su ascendencia y su descendencia, y que en este álbum aparece sin dimensión mística ni memoria ancestral. No es sabedor ni es un medium, es el residuo de un estancamiento, de una historia familiar y barrial que se vuelve personaje por pura acumulación. Esta canción es de desprecio al Sergio y mil disculpas con los otros Sergios. Yo sé que hay Sergios que son hasta bien, pero este mal parido es muy Sergio. El ser, y el ser, y el ser, y el ser. Si el rock es ya un género consolidado después de 3 álbumes y una leyenda, el rock de despecho habría que adjudicárselo casi que por entero al macabro. Yo al principio pensé que Mami, uno de los puntos más altos de este álbum, iba a ser como una canción a la madre, como lo había sido Hobby en La Justicia Divina, en la que Fabián funda un deseo de sedipizado como desplazamiento de la agonía. Mami, ya he chupado otras tetas, dice. Pero la Mami del macabro, aunque no exenta de cierta orfandad redipizante, digámoslo así, se inscribe en otra tradición, una tradición que ya había inaugurado Galán, que es mi canción favorita del Pequeño Manual Melódico, ese EP que los Macabritos habían lanzado hace ya un lustro. En menos que tarda otro galán que te consuele, si con ese suéter
tan menuditamente buena. Todo eso es tuyo y te quejas, que como te lo miran con la palabra repetida, porque sola y tan bonita y tanta labia que te sueltan con hambre, ese borracho que te quiere ver. Y el vaso en que rebosa la gota de aquel vino de cajita manchando tu vestido, que elegiste como para esa ocasión en que se acaba la canción que no quieres repetir, que estrena en tu corazón. Canción en la que la gota del vino de cajita le da color al vestido de la menuditamente buena mujer objeto de esta canción, y en contraste el macabro cielo de papel invierte la figura de la muchacha ojos de papel spinettiana, robándole el color a quien ama y no a quien es amado. Y Mami, por su parte, la canción que aparece en este álbum, pareciera ser como otra polaridad de esta canción. En ella se pasa de brindis triste de una cajita de vino a una botella de guaro, de negar, tomar y olvidar a llorar, bailar y partir, de la vista en el cielo a los pies en la tierra. Si escucho tu voz, se llena el corazón de puras flores, del florero que estrellaste, de puros desamores y de puro me olvidaste. Voy al colegio, sé que tú estudiaste, a preguntarle a la maestra si es que pasaste el curso de mapada desaplicada, y estoy perdiendo el año y me aprobaste y me dejaste. Y mami, estoy llorando, chapeto y bailando, y estoy que parto todo del desastre que me hiciste. Ese despecho con sus polaridades y sus matices, y del que Nate King es el rey del despecho, del rock, hace parte de esa antiadherencia, de ese doble desdoblamiento del que les he venido hablando anteriormente. No está nunca de cara al río y de espaldas al mar, o de cara al mar y de espaldas al río, sino siempre las dos cosas, de frente y de espaldas, en la orilla, siempre. Canciones como Cuando Cartagena se inunde, para mí la versión en cartagenero de El día que apagaron la luz, o Nada, en la que Fabián dice que la gente les resbala de un modo teflonesco, o incluso en la figura del criminal desadaptado como un sujeto doblemente desafectado, o también en el punk de este álbum, en el que el juego de palabras entre estar pegado, ser el cucayo de la olla, y estar quemado, reflejan bastante bien esta antiadherencia. Este es el pum de un macabro sin tumbao. Una mañana lo tumbaron y se le quedó el tumbao. Este es el pum, solo corta con mi pega, se va de recortadera de los bailes más pegados. Este es el pum de unos macabros sin tumbao, últimamente están pegados como cartero en el pegado. Este es el pum de un macabro sin melao, el macabro en el cartero, el macabro está quemado. Como en Verbena, por ejemplo, en el que el narrador aparece completamente embalsamado, desafectado, con las gafas de sol de Luca Prodan, pero rehuyendo de la luna llena, como si su presencia en el mundo estuviera mediada por una especie de ritual de autoprotección o de exilio voluntario. Si yo siempre hablo así, si a mis amigos les digo, ay manita, ven acá, puta, mándate la otra botella. O sea, ¿por qué en las canciones hablar de la manera más refinada y más linda? La música no es simplemente para cogerla serio y que todo es bonito y tal, sino como que como que también es para mamar. Y aunque ambos, Fabián y Nate King, coinciden en la escatología como forma de antiadherencia, cada uno lo lleva, por supuesto, a su estilo, ¿no? Para Fabián es el delirio, lo trascendental. Para Nate King es lo kitsch de Galán, por ejemplo. En menos que tarda otro galán que te consuele. Es la canción de desamor de las que compone el disco. La ironía chistosa de Martillo y Pastizales, ese subgénero que crearon los Twists. La hija del lirito baila tendido
y el Choc Balú, ironizado por la cadencia de las rondas infantiles en 30 años de cárcel. Todos me decían que no les gustaba, que era una canción que les parecía muy pesada. Eso me dio la motivación para grabarla. Esta canción fue el inicio, yo hice todos los instrumentos, se la mostré a este man y enseguida me dijo hagamos un álbum. Y si hasta el Putas Champions el tópico del amor aparecía principalmente en la forma de despecho, en esta ocasión, y quizás porque como decía Manuel Zapata Olivella, lo sagrado no se revela en la obediencia, sino en la fiesta, aparece también en la forma del amor. Playa Blanca, la cafuantonesca penúltima canción de este álbum, se ofrece como un cierre luminoso que sin embargo no abandona la melancolía. Es una suerte de redención suave, sin grandilocuencias ni certezas. En ella se condensan todos los temas del álbum, pero ahora modulados hacia la aceptación. El narrador acepta no saber, acepta haber cantado sin haber sentido, acepta tal vez estarse mintiendo. Es un personaje sano, pero no entero, naufragado, pero no totalmente, pues se suspende en esa figura acuática y emocional del salvavidas. Ambos amantes, náufragos de un barco de papel que en ese conato de permanencia en lo efímero, la espuma sobre la piel, encuentran una pequeña tregua en Playa Blanca. Un amor que quizás solo dura lo que duramos cantando la canción y que es quizás el resultado del compulsivo rechazo, esa actitud punk de rechazar aún el impulso de rechazar y que por su propia inercia termina por convertirse en aceptación. Tal vez por esto, por esta especie de dialéctica, es que el narrador termina ya sin ningún tipo de resistencia, asumiéndose como el nudo, como el estado atemporal de un sentimiento atravesado, de una historia que lo precede, que lo excede y que habla a través de él. Se reconcilia así con su destino, marcando así el fin de su martirio y por fin una canción de amor. Linda, en Playa Blanca, mi vida es la sal, la espuma sobre tus pies y los fantasmas de cada uno y su pasado, de habernos mal enamorado y aún no aprender a enamorarse bien, un salvavidas. Fuiste pa' este amor a la deriva, en un pasado de naufragio, tripulando un barco de papel. Muchas gracias, amigos, por ver este contenido. Espero que les haya gustado. Ya saben que si quieren seguir teniendo contenido como este, lo que tienen es que suscribirse y bla, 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 bla. Ya saben. En fin, si no les gusta nada de eso, lo que tienen que hacer es, cuando me vean por ahí, saludarme. Y eso yo lo tomo como parte o como forma de pago de este trabajo que hago con todo mi cariño para ustedes. Y bueno, no digo más nada. Espero que tengan un bonito día. Yo me voy porque me están esperando unas frías en Blandileso. La buena. Disfruten. Chao. Pa' que la gocen los choferes, que no nos dejan montar. Pa' ellos la buena y pa' de esta buceta que le llevan las mujeres. Y pa' los hijos del sparring, y hasta la novia si tiene. Y pa' la amante de la novia también, y pa' la amante de la novia también. Gracias, muy amable señor.